fieles que ya ha venido a hacerse varios tratamientos a la clínica y hoy viene por un problema, aparte de estético, pues médico, que se llama el bruxismo. El bruxismo es conocido por una hipercontracción de los músculos maceteros, donde nos afecta la articulación temporomandibular. Por lo tanto, lo más importante es pues la parte anatómica, localizar bien nuestro arco mandibular, donde vamos a marcarlo. Haz una contracción de la articulación, ahí, marcamos donde está el músculo macetero, que es el músculo donde queremos trabajar. Muy bien, y vamos a marcar otro ángulo. Este plano que estamos marcando pues, es un plano de seguridad, donde hay uno de los músculos que se llama risorio, donde no queremos trabajar sobre él. Entonces aquí vamos a concentrar la mayor cantidad del producto y en consecuencia, junto con este músculo, se contrae el músculo temporal, donde vamos a trabajar también sobre el área del temporal.